Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 12 tarík, 2025. Miyu TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Onora ze honó kiyattún Miyu TV t hóboriya mocwara dibar tákile 01894023106 ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Goto haliya Ogostor 11 taríkor din raitor 11 óite loi 1ta lot Bangladec Bormar border elaka Tumburu hoó de zaga híyanot ARSA Alikinor mujahid báiyain adde terrorist Mog bagir dormiyanor mazé uggúa zobordost larái soillé bóli Tumburu elakar elakai maincé adde ARSAr torfóttun midiya ókkolor mazé boyan diyé de hé mutabek zana giyé de. Ei larái híbar mazé Mog bagir hé saidottú 12 zon mula Mogoré jahannamot foóñsai diyé bóli, yar baade aró 10-12 zon Mogoré sóktir sáte zohóm goijjé bóli zana giyé. Goto haliya Ogostor 11 taríkor din Bangladec Bormar border elakattú Mog bagiye háiddo wagera far gorádde en hálotor mazé ARSAr mujahid báiyain adde Mog bagir dormiyanor mazé e larái uwá soillé de. Yar baade e larái híbar mazé ARSAr fokkóttun Muhammod Ayas namor uggúa mujahid báiyo cóhid óiye bóli zana giyé. E laráittu basi nofariyóre Bangladecóttu zaiyóre Mog bagir fokkóttu larái goré de héndilla Mog bagir terrorist ekzon Bangladecór BGB r átor mazé dóra diyé bóliyo zana giyé. Dóra hé de hítar nam óilde Zibon Tongsong, bafor nam óilde Sing Samong, íte Naikkonsori tánar Gundum Unionor 9 nombor waror Gasboinna farat tákoiya bóli zana giyé. BGB ye ítara dóronor baade kouthot salan diyé bóliyo zana giyé. Añára hámica ei Miyu channel ibár torfóttun hoói aiyídde, e channel ibá honó hás gorí honó tonzimor no, hás honó ezzon manúicor no. Ei channel ibá óilde hár uggúa Rohingyar tonzimor channel, hár uggúa Rohingyar channel. Ze honó kiya ducmonor hóti goríbo, Rohingyar bálai goríbo, yían ei Miyu channelor mazé tuli dóra zaibo. Yar baade ze honó kiya Rohingya koumor hóti goríbo, Rohingya koumor burai goríbo, yíano ei Miyu channel ibár mazé tuli diya zaibo. ARSA Alikinor mujahid báiyainde ducmonor zobordost nuksani gorí faijjé. Ziyánolla bóli ARSA Alikinor mujahid báiyaindóle kule koumottún cabaci dánnan dorhari. Engori engori hár uggúa Rohingyar tonzim óle ducmonor nuksani goríbar kucíc goró, háiddo wagera bon goríbar kucíc goró. Ducmon ene ene durbol ói zaibói. Eddulla hotá céc goillám.